Елімізде ауыл әкімдерін сайлау алғаш рет өтеді. Сенаторлар мен облыс әкімдерін сайлау құзыретіне мәслихат депутаттары ие. Енді 2000-ден астам ауыл әкімін сайлау құқығы да оларға тиіп отыр. Сондықтан жер-жердегі мәслихат депутаттарына бұл іске жауапкершілікпен қарау міндет. Өйткені әкімдер келешек басқарушылар, олардың артында халық тұрғанын ұмытпау керек. Бүгін Астанаға келген Атырау облысының түрлі деңгейдегі мәслихат депутаттары орталық сайлау комиссиясының басшылығымен жүздесті. Басқосуда сайлауға дайындық барысы пысықталды. Қазір түсіндірме жұмыстары барлық өңірлерде аяқталды.